Мунутан Артем Немарисов, Күөх мунутан Андрей Пугачев, Чурапчы Арылааҕа. Уус Алданна Эдигиэнти Халтыйап республикатын иирин призера. Ол кэмҥэ Артем Немарицын Таатта талыыта кыһыл муннук, Чурапчы күүстээх уохтаах бөҕөһө тоҥ аттасы аттары ириэнэх маһа итини тутар мадьыны Саха Республикатын мас татыытыгар спордун маастара Чурапчы Арыылааҕыттан төрүттээх Андрей Пугачеву кытта киирсэн үс көмөргө хапсыһыгы кыайда күөх муннуктан Өлөөн Өрүөлэ Өлөксөй Хамсонов. Аҥырыллаллар Дархан Калимов Амма Дьоҕустаан Уйгунов Михайлос. Приготовиться ковер ыс приготовиться Арахманали Давлатзада Таджикистан. Бастакы балл Андрей Пугачев буолла. Самбинуга Андрей Пугачев массаачы быһыытынан биллэр. Хахалы многоборьелар кэмҥэ кыттааччы. Хапсаҕайга да өйдөөчү кыайыылары ситиһэр. Артем Невалицын Таатта уола. Тааттаҕа Владимир Андросов. Дьэ, Андрей Пугачев адаҕатта хаббаан таһырда. Геннадий Попов Билин бэлэмнээн бириистэригэр үүнэн сайдан таххыбыт Артем Невалицын Өтө көтөҕөн хапсыыны кыайда тоҥ маһа тосту тардар Ирина Маһибили тутар күүстээх уохтаах мадьыны Чурапчан ылааҕыттан мас тардыы маастара Андрей Пугачев бастакы кыайыытын итистэ.